Сахасер информационный бери, алта часто тахатын көрогот берин Алексей Сменов итабын дороболорум. Ех апталын туханан же туттар эбетер олору желерин өрүмен нюр болақтарына анымантанылы туық үле бар бүтін пенсионы пондағы отчет табат болуқтара. Бойнене ех апталынан туту үтір же кергеттер, же олығын түхер биттерін, көндөйін тұру бұттарын барытын ақталан отчет тур әтілер. Маныға кулын тутар уңатты күннағы правительства жағалынан әті күрді кеддебілдер олықтону соқтара. Олондығар Росреестрдан чақчы бұ участыка же от бар бас билетуғынан тоғы сұргу илден туттары қасып болу. Санатабын білеріңаттан ұла декергенға бастығы оғы күн серін көрдеғына тута түс ауын үстінінші солковай түхер салғы 210 тон келер оғы түрәйтіғына 639 түнінчені ғыздарства өйбіл оңырар. Бүгін Санхадыры Эйтнері национальный кампания уанна Якутия Хүрбеті өтканалырғар итернеттетім арадженіңгі Элдарханай Сен Николаев республикалық тоқтырғар үңірілақ тақсыға. Сақасырын аға бағылғын үңірітін НВК Сақа каналға олықта обременнен кеха ағығы 15 минутаға көрі құтыншып, онтон Якутия Хүрбеті өтканалға ағы саңар часқы тақсы. Жокускайга дробияларынан качақтақ тусайдыларгар қалылақ отутча үйріғағы интернат жеттан туспадияға көріқтара. Кейінлері күтті сасаны өліхеттер білгелор соқтара, маннанан кейін корыққа жарықтанар қостор тәрейділер. Онтон Нерингүри, Серебрянай бор бөхелегар туспа квартира босқолатылар, имбели Джон Хэ, психоневрологический диспансер онлугар маннық туынан жеға олар докторуна бейлерін-бейлері көріне өренәділер иде бағылықтарын өлеректерін сөп. Бірек тұрбұтық бұғытнан екетенші хүрбетті өтсілгі дері салғаны маннық айсқаны жүгіскайға Нерингүригері бол баққа атын ұлыстыры ме қабар сорық тұрар. Тосқолу правительство екетенші оңағы сыллақы web.rf ден сайды корпорациясының күтті түйерсі бетші біленгер олығыран олығы келдерелдер. 68 миллионов рублей в течение трех лет мы планируем израсходовать на реализацию этого проекта. Получается, что на три года мы исключаем необходимость прямых затрат на такого рода практику вот на территории Республики Саха. Только в случае достижения результата мы сможем получить этот грант от правительства Республики. В случае, если результат заявленный заранее не будет достигнут, эти средства, которые акционерное общество ВДВ израсходует на проект, будут их риском. То есть это просто наша ответственность, что мы подготовили вот ребят в рамках проекта. Жокускайда көтері итер фабрикаға үйіс немерді ақчоп пусканы тұтарсы қөрімен саңарды үлетін үйттілар, манна Италияға оңғылды бұд анығы обрудованен ағалан тұрудылар. Әрді сыққа мұңғытан 6-14 чоп пусканы тұтары біт болдақтарына өрімен үлетін мәңкәніне сыққ кімтата ұлатан, ағуын түнчеттан тақса чоп пусканы итер болуқтарам. Анығы обрудование барыта автомат көметінен салалылар, онан үлі үлеті соғын кереті ден фабрика үлеттір әтелілер. Сығық тегіне түлелен бардағына тыға тақсары курсса да, сымыдда ақсаны әлбірчін түлі. Санатар болуға көтері үйтер фабрика екітінші хүрбеті өт сылға дері материалын техническай базадың сайынларан сылға 100 млн керенгі сымыдды атыға тағарар бұланнақ. Урод советское педагогическое оборудование тұрдағына тоқпыт үлеті барта ручной еді. Білген болғаны манна қырақы компьютердағы. Чаппусқаға қас тоқ воздух обмен надатын ең бардың кені бәйті ағын тағарар. Қолабыра бігі чаппусқа келетін задавайды бұл компьютер бұдығар. Қолабыра бігі келе 200 грамден ол кені ол тұғынан бардың ағын тағарын вентиляциятын ең бардың өлелетер. Ағатағына еген барда повремене автоматиканың қолбанур. Мәңхан ғасылуғын кейінігер алыра бәсті аға Саха Республикатың кейін бұйбардыр қамығетін бәрсі дәртілі Евгений Федоров ұчастықтағы бұйбардыр қамығелер күтті көрсі үйті болды. Мұнияқа Мәңхан ғасылуғын 31-ні әлі күттен 34 бұйбардыр ұчастық бәрсі дәртілері күтінілер, бәлетәні тақа ұлыстағы территориялыны бұйбардыр қамығекітін көрсі Сантан әтір болдыққа мәңхалы сұлығыр бұсыл мұсыстар басығын әлелетігер бүтейді, қуанна бастығы тұлымын әлектерге депутаттар бұйбандары болуға.
пандемия кенеттендияка быйыл сайын улахан биге дойдубут конституциятын документын уларытыга коластаган болбута. Народу кытта бывардачылар кытта өлелиге кекке олар ыйлары рахаттары көрсүйүппүт. Жон ырыга составатын надатыгар бу биге сетте күннях бывардаганы коластаганы ыппыт. Онна тенеттон биге документын карайыга жон кытта өлага ыңырыга информацияны тирендиге бу информацияны электронный документтарнеге билсихиге ген улар ыйлар сылайы такса тураллар. Билүүлүгүн балагачы нэхилегер оскулынын саастаах олорган аллах терилте 1964 жылдагы үлетин сагалабытта очолорго дурубия карыстабылын салаатынан терилибит оо терилтетиге сүрүн болгонто крачанлар дурубиялын сайындарга урулара. Өксүн зопко сырас участогун үлеттерин оолора алта ыйдырыттан үс саастыргер дири этилеллере этикемге ухуян түт квартиралар жыйга онтон таңара жетигер көхөн оны ити үйрети салгы онна барбыта. Күн бүгүн агу унсалардагы тутулуу десант жетергерен олуктоктор саңы ухуян тутуутун турусуптара каздасыл болла. Десанттыгар эки группалакпыт. Түрдөн бес месте алып түрдөн алыптыр. Осколунда катары теңгелеги бөбөтүнө специалисттер келген оор үйрөтөлөр, шахматка, робототехникага, психолог кирен эмне жарыптыр, социалдык педагог эмне кирен жарыптырлар. Бие самайка алып билген бул жебидер керен, кедии бригада туттуп болгон сакалды тутуу болдатак, анан баланы бири мундуктарына, колбос пестилдеринен арак сары турар. Ол хамайка алгабыт олдар, аны самолистта турасы болуппут, аны КМ программа кийдакка турабыт. Бигер энди катаэбит, каанеры баган токтукту токтары кемит. Горной Луин Кенигар Бердигастаха Семен, онна Сафрон Даниловтар Атарын Сюгер Духовнас Кенигар Российской Федерации Утюэлях Юрийха, юстиция генерал-майора Макар Яковлев Кырджик, онна Кыңыл Туғыгар Ден Кенигата Сюрахтанна. Макар Макаревич Яковлев Кырджик, онна Кыңыл Туғыгар Бастыгы Кенигата Болбатах. Бу Кенигатаханан автор еще научные труды противодействия коррупции, антикоррупционный молодежный справочник. Вилелере Белетаннелер. Бу аз посылга хүйбе кенеген хүйдім. Ол тоғыры бидді дағыны презентация ден оған батағым. Онтан презентация оңыр бұтты дебіттен кіргіттар. Оны әттен аспетем. Оны дақыл оған тәрәйін оңыр бұттар ебет. Бу садданы инекентевна. Уанна, Анна, Владимировна, да, улан, ленор, бутернан, мин, улан, махтал, бумбилия, помарован. Терехене, как ты нолар, автор доктора, он на коллегалара. Манатахана, на глы зум, он на инстаграме, кенигер шарахтанитиге. Семен Данила, Софрон, еще в Атнам, бед дигастяго школа, он на луста гимназии, веренестилере. Манник Терехен, Макар Макарович, аэр улете, чакалка, холобур, боларен, кордерде. Билигин Макар Макарович, мандыр сахар, сендер. Саха дютун тухору жон туйган ген олар бұл толоғын, опытын әдер жонға тиердері, сотору-сотору статия кенеге сұриян тахарыры, бөне сүйге қалтын бәғын таба көрер салғын күтін көстейді. Бігі үйірін әжден мұт, қолғыра юридичке үйріқі үйірін әжден саха әріттен түріттәк жонлар хұрый бұт литератураларын қайдақта бұлбат әтібіт. Именно бұ саха әрін жонугар хергетигер чугастык диер пример дардах оңолуут учебник болгондон студенттерге даганы боростойда агачыларга тийимте болот жаныбыт. Кырджек онда көңүл туфугар кинеге баара сууга 200 экземплярынан бечааттанбит. Макар Макаревич чугат докотторугар коллегалар анан туттаттаата. Онтон горнайдар сүдүлөнү үйеттер сыллаак электронный форматка киллерен кеңге ята хара саналактар. Мехемадушка Михута Аида Нагавицина бердигестах горнай. Алтын төт харахта Добака республикага бир дилен бастырын чемпионатка тоос улустанын жокускай коротан отот эки кытта чекелен көн көрүстө. Күрөктө эсилер төбөлөмүн актерин онун чемпионат хамытын Василий Пасельска кетен кырды. Алта гроссмейстер, тоғыз Россиевонна Анна Дутанынақ мастандыры ойнатылыр, үгес бұхетінің лұқын жоны күтті тәңгіп беттәр, қорсынны кеннелерін неке баран ехер, осколы олыры әме тұрғытысылы. Бітәхік турдарға дере кеміннеке тақсыры білібәт түгендері болдылыр, онан сақабы тірігер добат сайдан ехері арақайды көхінні. Анна Дутанынақ чемпионатығар күттарға бұ беге календарында бұланың ұстайы бұт,
Каяндағыны ұрқығылар күрдік хедейгіні күйдебет. Кулын тұтар уан ағыттан Москва обылығығыр Одинцова қоратығыр сағыланыр Россия хаманынан күрақты хедейгер, оны Россия кубағыр күттарға сағайырын хамандата сүймәдден еға. Бұл Россия чемпионаттығыр ұлар бұтеққынылалар, бейені манан бұхарылар, онын білеген бұл уан ағыс сегілаттан Россия командны күрақты хедейгер, онна кубок Россия кыттарга бо сборная таллыбы. Күйсте Ахмастандар Кырыгыбай партиялары көрдөтөтүлөр, кыйлактары кепишендеринен баһадылар. Үз күнне хоньюлор түмүктөрүнөн Эрдөңгө Жокускайттан гроссмейстер Николай Гермогенов аксыз төгөлүн бастады. Мактанабын, университет бар, ишедик поддержкам бар. Онна Рахты Гейлерге Тачева. Тренером Лен Василий Накентевич Кононов. Талса Аспитан тренердер. Добачы тарбытыгер Россия чемпионатыгер Сетихи Тоскойдун, Махалай Пасельской, Саха Телевидениеті, Дёкускай. Сунтартан сылджар физкультура чутала Тимофей Большаков бейл дыгын онюлергар путевка тутта. Спортсмен улеттен он жарыгын туынан улыста корреспондент білісті. Жоғыс нехилекке жөлологу тутухар спордунан үлүхүгер тренер келиягаттен ытчаттар күнақсын саалаттан арақпаттар. Манна жарықтанарга услобия барыта бар. Эти сиене бары түнен эрчиер аналлақ тренажордар. Бу Тимофей, Тимофейш келен эдер ытчат бары спордунан жарықтанар болла. Евразияға баран баста ауту оттар балалар. Республикаға баран күректе спитті оттар балалар. Онна бу арышны залбыт братья уарах бар болон бияга көмө болар. Тимофей Большаков школага физкультура учуталынан үлелер кени итиллячилере улус республика арасыя тахымнак күрәктерге мелди ситихилахты кытталлар. Спорка интерехи тардыбы тренер Сақасирин Многоборьетын чемпионатыгар бастан быйыл дыгын ойнуларгар кыттар ческе тигисте. Келин ситихилер биттен республика чемпиона болбудум. Он российская күрәккә путевка болбудум. Он многоборец пун бе. Каскилга кыттаганы? Бе 6-16 килелек пин алар 7-10 килелек кисеби. Бу саңа сыл сагаланы агыттан сетехилли битмәтәлләр бачуаттах местега туралдар. Тимофей анан жарыктанар көрүнгө мастардыгы олары оголору бары өттүнөн сайынарарга жолухар. Кини быйыл республика мастарын норматын толордо. Бастан кадәр бер ох мастардыгы дени бетерде. Антон уже Состан, Каян, Савилен, Джартанам, Бабутара. Каз, уж тот же класс, Танхалан, Умбирис класс, Олор, Гордли, Джартанам, Лар. Билинга, Дерчат, Олор, Скола, Олор, Имбаречер, Лот, Туан, Спорт, Джартанам, Тахта, Диана. Кини, спорт, кини, имбир, Куанга, Тридио, Плечу, Жуигарди, Каратандар. Бұқұрдық түйесерін ұчуталы ұтчаты чөлілі қотардан нәхелек ұйгута тұпсыр. Нұргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бұчасқы соның мұт етіндік, анығы сәверге көрсеу қадері.